Hello mga kakabsat, naimbag nga aldaw tayo manen apo amin, datoy nga video, pagtutungtungan tay manen ti maysa nga um, panggep iti salunat tayo. Okay? Ket sabay nga rod apo, imbitaran kay man nga i-follow tayo dati Facebook page tayo nga datoy, ken no kayat yu tag-subscribe jayan ti YouTube channel tayo, tapno adupay ti maamon tayo nga salitaan panggep iti salunat tayo. Okay, so kas makita yu apo tatta nga video pagsasalitaan tay man daytoy maysa nga ah, kadaywan nga sakit datoy dayjay UTI. So kas makita yu kasano tayo nga maiwasan iti agkaroon iti UTI. So datoy dayjay topic ko ti pagsasalitaan tayo tatta nga datoy nga video. Okay, so rugyanan tayon. Anya nga rod ti UTI. So mas kas makita yo ti UTI kaya nasaon urinary tract infection. So UTI. Anya nga rod datoy. So mas makita yo ditoy may nga infection jay ayan ti urinary tract system tayo. Okay, so anya nga rod ti urinary tract system. So kas makita yo datoy nya, so datoy dayjay urinary tract system tayo. Ti urinary tract system tayo apo iso ti maysa nga sistema ti bagi tayo nga iso ti gapuanan no kasano nga agporma iti kwa tayo ti isbo kasjay. When so kas makita yo dagiti ti partes na datoy kidney tayo nga makungkuna datoy duwa right kan left kan nawan kat tigid or datoy di bato. Tapos tatta okay, dayjay dara nga apan ijay ayan ti kidney tayo, amo tayo met ti kidney tayo kasla salaan datoy apo, kasla no filter. Okay, so ijay ti agfilter dagiti dara tayo. So dagiti rugit, dagiti nutrients nga apan ijay, okay, salaan na at dagiti rugit nga di dara tayo isulaang ti rumwar. Okay, so malpas dayjay ditoy ti agbubuo jayan ti isbu tayo tapos dayjay rugit ni jayan ti isbu tayo apan ditoy makungkuna nga ureter, duwa nga tubo. Okay, datoy ni ureter. So connector nga makungkuna apo. So agapo ijay kidney dati atiddog nga kasla tubo ditoy nga makungkuna nga ureter iso ti pagdaldalanan ni tisbo nga agapo di kidney apan jay bladder tayo wenno di pantog. So dato di pantog tayo na po. Dati pantog tayo so dato di basisaw. Okay? Dati pantog tayo may nga muscle mat datoy. Okay? Tattanog sikal iwarna apan ija uretra. So dato yan na po. So uretra. Okay? Satos rumwaran nga as isbuyo. Okay? Jay ayan ti magbagbagi yo apo. So kas jay lang da jay turong na. So dayjay dara apan jay kidney tapos agornong agbalin nga isbo rumor into ureter nga duwa tapos store or apan dito yan ti pantugyo tapos no mapunnon to dato yan dayjay agsikal dayjay pantugyo iwarnan to din ti uretran rumor jay magbabagyo so dayjay isbon. Okay. Isu nga importante DJ apo ti UTI adu ti klase na. So depende no anya ti maapektaran. Kaya nasao ngamin ti urinary ba imbagak niya urinary tract infection. Infection iti urinary tract. So datoy amin ditoy apo. So no di kidney ti maapektaran ti tawag na apo ket pyelonephritis. So datoy ni pyelonephritis no dayjay met basisaw yo or the urinary bladder ti nagan na cystitis. So no making kung kunayo acute cystitis kasi acute kaya nasawan na biit pay pagbiit okay or acute pyelonephritis namang magdidoktoryo apag biit pay dagay jay. Kaya dato uretra, dato infection na urethritis. So no kaya nasawan no itis apo basta makita kay itis lumteg sa kunana. Okay? So, makita tayo dahil. Dahil ureter nga men, ti ko na ti scientifico, hang pangkaraniwan nga lumlumpog dato nga mapapektaran ti infection ti panagisbo or UTI. Okay? So, dahil apo dati
tawag na pyelonephritis, cystitis, urethritis. Tatta, apay ta dati gapuanan na nga rod iti urinary tract infection. So usually datoy DJ bacteria. So kadalasan apo kadaywan na dito yung pantog tayo iti ayan ti infection. Okay, so kas makita yu tatay dito ni cystitis. So nga ti pangkaraniwan nga UTI nga makungkuna ket cystitis. Nya, kasi dito ni apay nga ngamin kasi dito di ba imbak niya dito nga agornong buyo so amutay mo ti isbo na pumpuno ti bakterya dito anya. So no hang rumor DJ anti uretrayo, okay? Agornong ditoy mabalin nga atakian na DJ pantugyo maimpeksyonan. Okay? Ngem syempre no dati infection nyo ditoy ti kadelikadwan apo ngumato DJ bakterya ditoy ayan ti ureter nga makungkuna apan to dyan ti kidney yon, di bakterya. So, no, di kidney yo, mas kumarkaron to da dyan. Kasi makita yo dito yun mabaling nga kumalat ka no di bato. Okay? Okay, so di dyan apo. So, mas makita yun niya. So, lumtag to di bato yun or kidney yon, nasaksakit di dyan. Tapos di dyan to makita yung damdama. Mabaling king ang gurigor, kasi dyan, tangumato. So, importante niya nga hangang umato, di dyan infection dito. Sunod dato'y pailaang, okay, mabalin nga kasayaatan maagasanen nya. So DJ apo. Okay. Tata adot kasimbak niya yo ti UTI, okay, kadalasan ti rason na nga talaga bakterya. So kas DJ na may isang video tayo about the antibiotic resistance. So no bakterya ti pagsasaritaan tayo mabalin iti antibiotic. Okay? So anya nga rod dagiti rason no kasano nga dagiti risk factors no agkaroon kayo ti UTI nga makungkuta. Umuna datoy diabetes. Apay apo ti bagbaga ti literatura no diabetic kayo apo. Okay, mas kumapsot ti resistensya yo. Syempre no kumapsot ti resistensya, okay? Lakakay nga kapten ti mikrobyo kas kumati bakterya. Okay, kas kumpara kumati awan ti diabetes na nga napigpig sa ti panlaban na. So dayjay. Isumo lang dito no bumakbakit tayon lalo no adat ti dagajay saksakit nga agkabaw. Okay, no kas kumparigan ko dato Alzheimer's. Eh syempre malipatan nanto ti umisbon kasi so ti amutay mat nga no syempre no maornong ti isbo tayo dito nya so dakdakkel ti tsansa nga dagiti bakterya ditoy atakian na daytay katayo dagiti pantog tayo kasi ken no dadi problema ti pantog tayo kas kuma syempre imbak ni tay kinyayo nga muscle datoy so dagiti dumangamin hanga gunay DJ na muscle na so hanga maipiga DJ isboyo dito nga rumor dito uretra agornong isbo. Okay, so ti importante apo dito iti may isang importante ti UTI kailangan nga hang agornong isboyo dito ay ti pantogyo tinabayag nga kanito. So makita tayo ito di importante na damdama. Okay, may kapat dagiti amin apo dati duduma nga dati urinary catheter na dagiti usually dagiti dedakkel ti prostata na. Okay? Dati dati ti prostata ngamin apo niya no so no dakkel ngamin ti prostata yo syempre dadi urethra yo ditoy no dumakkel datoy duwa nga bilog ditoy apo ni ipita na dadi pagdaluyan so hanga makadaloy agornong man ditoy enti pantog yon. Okay, so agornong man jay bakterya dito yan so mabalin mga nga agturong ti UTI datoy. So dagiti duduma ikan dati catheter ngem dati catheter syempre dati catheter na ijay uray no nalinis dayjay agornong malati bakterya ijay ti catheter. Okay, so nga ti catheter apo no dati catheter ti maysa nga tao kadaywan na nga suksukatan iti may duwa nga domingo kasjay tapno hang agornong di bakterya jay ti tubo ken dagiti apo ti kidney stones na. So makita yung mata niya. So dati dati kidney tayo, okay? Dati agapo dito agornong agbaling nga isbo, rorona dati di ureter ureter. No dati bato dito imagine nyo apo lupudan na dati panagdaloy dati isbo. So no lupudan na
agornong adamot ti bakterya jay so mabalin nga maaktibo dagajay so nga agkaroon kayo ti UTI. Okay. Ken dagitoy pay apo, dagiti bedridden. Siyempre, ang agunay dagiti muscle na, kakas jay, so nga gurnong. Ken no buntis kayo apo, dakdakkel tsansa na nga agkaroon kayo ti UTI kasi babaling nga maipit jay kwayo, dayjay ureteryo, kakas jay, hangag daloy jay isbo, okay? Kasi siyempre amutay matan niya detoy. So mabaling nga maipit agornong dahil di ka dumakdakkel nga ubing diyan ti uneg ti tiyan ni mami. So nga dagiti buntis nya ti problema lang amin ti UTI no karon ti UTI ti buntis mabalin nga agkwalay jay ag-trigger ti aghilab di tiyan na mabaling nga ma-abort. So nga no buntis ka apo ket ang sakit-sakit ti pantog mo kasjay agpakita ka nga dagos tapno ma-check no na nga to ti no dati infection mo ti dadya nga ro UTI tapno maikanda kay ti agas adamot ti safe nga antibiotic dagiti para buntis. Ken no dati operasyon ditoy na dumaduma nga parte ti urinary tract yo syempre no dati nakuti ditoy kay narigrigat kasla ko man no kaanya no nakaopera ka ti bato kasjay mabaling nga ang aggunay dagitoy parte na datoy so agornong ti isbo. So dayjay mo lang apo ti tandaan nyo gornong ti isbo. Okay, ubing met apo anya dagiti kadaywan na nga rason no okay nga risk factors na datoy apo nya di ubing datoy makungkuna nga vesico-ureteral reflux. Ditoy apo kay nasawan datoy syempre datoy muscle. So adda ngamin ti valvula ditoy ayan ti ito ni enti ayan ti di ba datoy di ureter. Datoy DJ duwang agkongkonektar manipod ti kidney at dati ko ngamin ditoy valvula ditoy apo tapno hangag subli DJ isbong agpangato or no maornong ditoy lababa hangag pangato DJ infection tata dali ubing ada problema na ditoy dagiti valvulana na lapay okay hanga natibker agkasjay apo agkasjay nga so agsubli DJ isbo so pangato manen so DJ that's the time nga agkaroon ti infection. Okay. May kadwa po dagiti saksakit ti utak nya kas paraligan na kaman naapektaran ti spinal cord. No dati sakit di ubing ti the spinal cord na mga meningusil kakas jay apo. Siyempre ti spinal cord tayo sa tagkong control ti nervous system tayo. Ti siyempre dati pantog tanwag hilab apo dati pantog ti ubing kailangan nga dati makungkuna nga nerve impulse nya ibaga DJ nerves ti nerves tayo nga agpiga nya agcontract DJ muscle so tanong mairwar na ngam no syempre no the problema ditoy hangag pigpiga apo DJ pantog di ubing agornong ditoy so dakdakkel ti tsansa na nga agka-infection. Kaya siyempre, dadagijay inborn nga dati depekto na nga talaga ti kuanya ti struktura ti dagitoy dagi ureter ditoy. So hantay maiwasan dagi nga dati dagijay saksakit nga idi ubing paylaeng kayanak adadayjayan. Okay. So dagijay bang pangpangato nya ti tsansana. Okay, may kapat apo datoy bubble bath. So dagi bathtub lalo na sabon nga bula-bula nya. So dito syempre nakababad di ubing lalo na di babae apo ng ubing syempre adala ta tsansa na nga sumrek syempre narugit daytoy kwan nya dagiti mabaling agornong ti rugit ditoy di rugit ditoy dagi bakterya nga adatoy mabalin nga sumrek jay ayan ti mabagbagay di ubing. Okay, so agornong ti bakterya man ijayan. Tapos kunada no agkwa syempre no agkwa ti naipipet nga pampantalon kakasjay maipit mo lang kasla mo lako ti buntis datoy syempre maipit mo la dagiti organ di ubing nya. Tapos syempre no hanga man nagisbo di ubing. Okay? So adu ti rason na no pet hanga man nagisbo mabalin nga makita yung to damdama mabalin nga hanga karainom ti danom or
Siyempre ay ayam nga ay ayam. Okay, nalipatan lang to ti agkuan ag umisbon. So ti may sa sekreto apo makita yung tumuladamdama ket kailangan mairwarda jay isbo. Tanuhang agornong jay bakterya. Jay yan ti pantugyo tanong ag pangato pan kidney tanuhang ag ka UTI. Tapos datoy apo ti ka importansyan nga may isang kayat ko nga maamuan nyo ditoy ti video tayo nya. So mas makon ko na dagiti ngamin agkaw-kaw-kaw anya. So kalimitan dagiti agkaw-kaw-kaw bugwan da pa iju ubot da sadan to bugwan di mabagbagi da. Okay, so datoy na dayjay kitaan nyo datoy struktura ti kwa tayo ti mabagbagi kan dayjay ubot. So datoy di mabagbagi datoy di ubo dayjay ubot ken dayjay mabagbagi. So no datoy no inrugiyo dito yan apo, syempre narugit ti ubot tayo adu ti bakterya dita. Syempre no impunas yung ang nagapu ditoy sayon to impunas to yung tinalinlinis yung magbagi kas makita yung datoy ni apo yung ti kulay green. Dayjay bakterya ditoy apan ditoy. So dayjay bakterya ditoy mabaling ang umatumanen nagkwag datoy ti rason na no apay ta dakdakkel ti tsansana nga agka infection or UTI. Okay? So datoy apo ti maysa nga kayat ko nga kwakinyayo nya nga kaimportansyan. Okay, so anya dagiti nga mabaling nga simptomas no adda ti UTI. Okay? So umuna mapansin nyo dayjay isbuyo nga medyo aglapot. Kasi dayjay cloudy nga makungkuna. Uno san adadedara na. Okay? So nga dayjay napumpuno kami ti bacteria dayjay didara met syempre itis dayta lumteg dayjay parte na nga kaslim pakita kinyayo tatay mabaling adati masugat-sugat mo laeng. So nga medyo adati agdara-dara. So dayjay apo. Syempre lumteg, masugat, mabaling agdara jay madalanan dayjay sugat. Syempre gurigor. Okay, ngem usually no jay ti pantog mo lang ti ayan ti infection hanga na nga to ti gurigor na. Okay? Makas makita yu damdama. Nya. So tapos nasakit no na apgus no misbu. So na apgus. Okay? Tapos kasla adati presyon jay or agililab jay pusong wenno jay likod. Okay? Kasi di basisaw tayo bandana na ket jay pusong anya. Okay. Next apo datoy, so mapampansin nyo, isbo kay nga isbo. Syempre, dayjay bakterya dyan, nulumtag dayjay. Syempre, kasla ikuan na nga makaisbo kay manan. So, kadaywan apo, CR kay nga CR, tapos na apgus. So, dayay, mabaling nga kayuti nga, baka dati UTI yon. Tata apo, kasimbak tatay kinyayo, dayjay infection jay pantog nga pinakakaraniwan, dayjay cystitis, nga baka kinyayo tatay, nung mato dayjay infection na apan jay kidney yo iso dayjay nakarkaro mabaling nga lumteg jay kidney. So dayjay syempre usually ti guriguryo ket nga to ngam 38.3. So nangato nga gurigoren dayta moderate to high fever. Tapos ag chichils nya kasla malaria kunada. So ken agkwa syempre nangato ti gurigor mabaling nga agpawis. Ken talaga nga nga maditiri na nya kasla nabambanog tiri na. Kasi di infection ng mato jay ayan ti kwan apo ayan ti kidney yo. Tapos tata kas makita yo tatay di anatomy tayo ti kidney tay ngamin apo adatoy ayan ti likod. Okay, since lumteg jay kidney dayjay kapsula na nga makungkuna jay renal capsule lumteg dayjay syempre mari nayo dayjay nga nasakit to ayan ti duwa nga patong yo ang kabilaan usually ang kabilaan or may mabaling mo maysa depende no kasano kakaro jay infeksyonan no nakadanon jay right nga batuyo wenno jay katigid nga batuyo so iso ti pakakuan.
So nga ti doktor nya no pangkay ti doktor dandanugan na diyan ti banda ti likudyo diyan ti baba. Tapos no ag-aray kayo di jay no idanog na labasit ni doktor jay likudyo tas nagaray kayo mabaling nga jay infection na pandiyan ti kidney yon talumteg. Tapos syempre mabaling nga agsarwan anya. So lalo na ti ubing. So ti ubing apo ti senyales pangka kadaywan nga simptomas ti UTI iti ubing apo ket sarwa ken sakit ti rusok or tiyan. Ang asla kuma ti adult or ti babakket nga dagijay nasakit nga umisbo kasya ngem ti ubing no agsarwa, agsakit ti tiyan o rusok panunot tayo ti UTI. Diyay nga rod apo, so kadaywan no marinayo amin nga gijay hanyo nga baybayan ti bagyo agpa doktor kay nga dagos. Ngem hangkay nga gumatang lata basta-basta antibiotican. So buyaan nyo di video tayo nga about antibiotic resistance. Kasi kabubutang da apo so ti kamayatan nga aramidon nyo apang kay pa-check up ti doktor. Tad di doktor, syempre, urinalysis. Examine na ti isbuyo. Kitaan na, no dati dara, no dati nana. Duma pa no kitaan di doktor, no dati protina, kasyay. Okay? Ken, syempre, dagijay, adagurigor na, kasyay, kitaan ti kasano ti nga kangato ti infection. Baka nga bin di infection, na pamadyo dara yon. So, makita yung damdama. Agpa-request ti complete blood count, CBC, kasyay. Ken, dagito dumag nag-request da pay ti creatinine tapno makita no normal pa imot ti panagfunction da batuyo kay kasi naapektaran ti infection. Ngamin dayay so kasi imbak tatay kanya yon nya dagi komplikasyon so nga kailangan nyo pakita nga dagos. So umuna dagi sepsis nga pangungkuna. Dati makungkuna ti nga urosepsis. Okay? Dati urosepsis apo makita yung mat niya datay dati kidney tayo ngamin di ba no nakadanon dito yan dati renal artery can vein na syempre adalatan no dati bacteria dito yan mabaling nga sumrak diyan ti dara tayo di bacteria so no dati bacteria di dara tayo dadya ti makungkuna nga sepsis so hanga nalinisan syempre ti dara tayo dapat nalinis awan ti bacteria na. Okay, no adda ti bacteria di dara tayon ado ti maited na di apo mabaling bumaba ti blood pressure yo kasjay. So mabalin nga dagiti duman no nakarulaonay mabalin da pay nga ipatay. So talaga nga no simple nga UTI laeng dapat nga mabaybayan ta mabalin nga apan di dara di bacteria sepsis nga makungkuna okay mabaling nga dakes. So tata dagiti lalo na dagiti kanon ububing, dagiti babakket nya ken dagiti nakakapsot ti resistensya na kasla kuma diabetes, dagiti dati HIV AIDS na kakasjay. Ken syempre madadaal di kidney. Okay, lalo na no paulit-ulit dayjay infection wenno UTI. Okay, kasi dayjay bacteria dadaelen na nga dadaelen dayjay bato. Syempre no dadaal to di bato yon mabaleng kay itong magdialysisan kakasjay. Okay, so dagito nga ron so dagiti ubing babakket nya. Tatta nya nga ron dagijay mabalintay nga aramiden no maiwasan tayo ti agkaroon ti UTI. So tatta po dati umuna ket dagiti babae. Siyempre dagiti lalaki mabalindamot nga agka UTI. So uray sino mabalin apo nya. No ti lalaki makungkuna nga complicated den ta syempre mga kadaywan nga agka UTI ti lalaki. Ti babae ngamin syempre dayjay struktura ti mabagbagi da so dakdakkel ti tsansada nga agka UTI. So para digi babae tapno hangkay nga kuanya agamit kailangan ti sanitary pad. No agregla kayo apo hangkay nga gamit ti tampon nya di tampon datoy na apo ni kita nyo di tampon ket kasla nga may isang material nga isursurok diyan ti puwerta puwerta tapno i-absorb niya di regla. Syempre no dati ti material dita uno dati bagay dita nga nakasarek dakdakkel ti tsansana nga sumrek dagiti bakterya o rino nalinis kunam. So ag napkin kailangan tatta diri duma nga panty liner kano nya so nga agkosmet ti
kwa siyempre maornong DJ bacteria ijay. When tapos tati ka importansyan sukatan nyo dagiti kwayo dagiti sanitary pad yo, okay? At least nya kada agbanyo kayo. Tapno siyempre hanga agornong jay rugit ditoy. When so no gornong man di bacteria dito yan ya mo yung muting ang umato di bacteria ang apan yan ti apan di kidney yo. Okay, kan dagitoy kwa dagiti dose nga makungkuna dagiti spray dagiti nabangbanglo nga spray wano pulbos. Kasi dagitoy adda ngamin jay kwayo nya dagiti mabagbagi dagiti babae nga normal bacterial flora nga makungkuna. So dayjay bacterial flora nga dayjay so dayjay manglaplupod nga agornong dagijay tanuhang nga agkwangay hang agbalay dagijay bakterya tanu matay da. So syempre dagiti bangbanglo pulbo sa kaya madadaal dagijay normal nga flora yo awan to ti panlaban di bakterya ni so datoy di kaya nasauan datoy. Nga tapos kasi si Jim lang, okay? Ni agbabad kasi imbaga matatayan so may met mo laang nag-shower kayo syempre no agbabad kay man dapat napaspas laang tataapo dagijay sexually nga active tataapo dagijay dati partner na da asawa na nya usually nga men no magkaroon kay ti UTI no dati baro nga sexual partner yo uno saan lejay agkwa kay labing-labing kay kini mister kasi so ti advice dito usually dapat nalinis nga kanayon anya so kunada linisan dayjay babagbagi yu apo kanjay ubot okay after bago kan malpas ti kwa agkwa kay apo nya aglabing-labing kayo. Tapos, umisbukay mo tapno siyempre, DJ bacteria dya intis buyo, rumwar. Kasi mo lang dya apo. Dating nga rod apo niyan. So, kasi mo lang, dapat panlinis yo nya, una nyo dito mabagbagay yo, agpalikod. Hanga dya, agpasango palikod apo agpalikod so unayon nyo dahil na linis nga babagbagi yo okay tapos kanayon kay dapat nga kay agbanyo anya so yeah. So dayjay imbaga matatayon hang kay agsuotin na skit-kiting nya na siksikip nga ta syempre maipit. So dagi yubing matapo. So dagi yubing tayo. Jingaro kas la jimbak tatay. Iwasan ti ka di bubble bath nga makungkuna tapos dapat okay dagi badbado da hanga nasisikip. Tapos inom ti ko anya danom. So datoy nga rod anya dagi may nga kaimportansyan. So umininom tayo ti danom ti ububing. Ngum no ti bakit apo kitaan nyo no dati sakit ti puspuso yo. Ta syempre adalaga yu dudu mga nga saksakit kasi ako mga heart failure kasi jay nga mabalin ti inom nga ti danom so ipa-check yu pa apo di doktor yo no mabalin kay nga uminom ti danom nga ado kung dagi ubing dagi normal nga ubing kasi normal nga adult so nga uminom ti danom tapno isbutay nga isbo syempre no isbutay nga isbo hanga agornong ti bakterya hanga agornong jay isbutay yung nga dati bakterya na may erwar nga dagos isuda okay. Tapos, dayjay, so, isurwan tayo yubing tayo nga umisbo. Okay? Tapno may ruwar da isbo da apo. Ayan. Tapos, syempre, linisan nyo nga kanayon niya. So, lalo na rin diaper apo, sukatan nyo dayjay diaper na. Hanyo nga pagbalin nga 24 hours ti diaper. Okay? So, kasi mo lang dayjay kuan na apo, jerason na. Tapno, ang aqua. Tapos no linisan nyo man, lalo na ubing yung babae, hanyo nga dayjay panglinis yu jay ubot na kat iso ti panlinis yu jay mabagbagay na. Mistake da jay apo, dakkel nga mistake. Nya. Namin narugit kasi timbagak mo tatay kinyayon, narugit apo. So dapat no ka sa bali, unusan una nyo daytoy tapos impunas yu dito, iso ti ipunas yu jay ubot.
anyo nga pagbaliktada na po. So umuna di mabagbagi santo de ubot. Okay. Ken importante apo nya daytoy nga rod. Imbaga dat iminom tayo ti danom. Upat ang duwang ginggan upat nga litro kada inaldaw. Ngem depende apo so baga kayo nga kumonsulta kay sa bay ti kayo pag naginom yu ti adu ti danom ya. So dayjay. Kas di soft drinks na makungkuna niya. Ngamin ti soft drinks apo, usually soft drinks tayo, hantay nga pala isbo. So, amoy mo ten. Mabalin kay mag soft drinks, siyempre pasarunon nyo ti danom, tano at least isbo kay malaang. Okay, ti sekreto la dito nga urinary tract infection or UTI apo, kailangan nga hang agurnong isbuyo. So, dahil laglagi po nyo apo, dito ayan ti topic ko tayo nga UTI. Okay? Siyempre, dagiti structural defect, dagiti kuan, marami din tayo apo, nga gusto nga, siyempre, dagiti mabalintay pa nga maramidan, iso ti obserbaran tayo apo. Okay? Siyempre, agpa-check up kayo nga dagos ti doktor. So, dajay nga rod lang nga po ti di video tayo nga datoy. So, numampay nga dapat dati amuyon apo ti about ti UTI. Okay, no kayat yung tagpa-check up kinyami, dati lang ti link me www.pinoymd.online. So dati man ni Dr. Kasem, imbitaran kay man nga follow JNT dati Facebook tayo apo, kung nag-subscribe kay YouTube tayo. Okay, so agyaman kam launay, Diyos ti aghina apo. Hintay tuman pagsaritanan ti sabali nga video. Okay, abangan nyo dagiti mga video tayo. Okay? Agyaman apo datoy laangan.